Kaniti pong nobena ng apo mo kung makalulo, dito pong bisang makiabi ka rin king mass sponsors, malyari tayo pong palista lagyo king kaya katao pong opisina, o kanaka po mismo. Dito pong bisang makiabi king mass sponsors na po king nobena ng apo mo kung makalulo. At bata kayo pong ayabi ka rin mass intentions. At kareta pong papa mass intentions po, kalupa na po ning banggit na pong among napon. Nung malyari po, magpamisa tayo po a day before. O itang ita pong Aldo Bayo, halimbawa po nung pamisa ye po bukas, ngayon ye po papamisa. Bata pong iwasan pang ela pong minista lagyo o ela pong mabanggit lagyo king mass intentions. Salamat po. Siklod tayo po para king Horacio Imperata, laban ng COVID-19. Itamangan po. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamate na karindakal at tao. Adwan mingi ni kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at iachat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong may tutukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pakalat na. Bendisyonan mo, ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayat na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananon na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabyus kaming anang kasasagulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po ning kiyampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hindu ni Diyos. Mo sana pisawili ing aklis mi kaya ka king kagulanan mi. Nune bakos mo kay ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, Patalo ng Santa Monica, Luklok Tao po. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions.
Kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Jolly Santiago, Joe and Rose Tolentino and family, Celo and Beth Timbol. Kapasalamatan da naman di Joel Norturla and family, Jose Kayanan and family, Antonio Kayanan, Consuelo Henry Tobias, Teddy Seth Kayanan, Lilibet Sampang, Domingo Roldan, Merlin Tuason, Bambi Mendoza, Romeo Santos, Celi Canlas, Marilyn Mayati, Virgie Mualat, Erwin Lor Inventor, Almer Venus Mayati. Kapasalamatan king Aldodang Keboytan, di Carmela Fajardo, Kalili Amari Dison, Rafa Basilio, John Cornelius Reyes. Special intention kay Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Maria Lourdes Tapnyo, Ditz and Lita David and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Socrates Valencia, Angelina Lising, Angel Pajardo. Para king lananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Marino, Jan, Joan, Wilma, Urbano, Joey, Benito, Jesus, Kai, Florencia, Maria, Efren first death anniversary, Perla death anniversary, Fortunato, Asteria, Lita, Reynaldo, Zenaida, Victoria, Abelardo, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Kilagyuning ipang po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, ing grasya ni Ginutang Jesucristo, ing dugod na ning Diyos, at ing pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, maya payaba kay po, kay kataya po ngayon ing pag-celebran, ing pesta, ing pamanaliwanas ke, ning apong Ginoo. At yan naman ing umpisa ning kay katangong pamagsadya, para king pesta no, anting Ginoong mapamakalulo. Nyabata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si Siyantala parang kasalanan tamot, anyaran ing lunos na kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoong Jesus, ding mapilan karing apostol, igit ding kaya kang ligaya, at may pasik nangan ladub, uyab na niti, Ginoo pakalulo. Ginoong Jesus, singip pa, sinabi na tungkol keka, itiing ka na akong anak, ning pakamalang ko, pakiramdaman niya, Kristo pakalulo. Ginoong Jesus, maya para kaya kami, ingatyo kay keting kayabe mo,
Ginoo pakadulo. Ing Diyos sa may paintutu pakadalwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alanganga. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king maligaya ng pamaniliwas ke Kristong ke kanganak, pasignangan mo ing kasalpantianan mi, kapamilatanin ke kang pamipatibe, king pamipatutuda rin ke kang propeta, at papakit mo ke kaming ningning, ding pakamalam mong anak. Ding pakamalam mong anak. Kabang magirandam kami, king siwala ng kekang anak, sapan mo keng maging talapagmana, ning alanganggang biye kambena, huling mabibiye at magali kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Daniel. Kabang magmasid ko, ding tronong luklukan, mi bilila king lugal. Linuklukya, itang metong nga ating maragul aketwan, king metong karing trono. Maputing anting bubulak ing imalana, ating buwak na, busilak anting bulbul ning tupa. Mitataw yung trono na, at makabili ka ring milalablab aparugang. At ating metong amamagos anting batis, aapi, lulwal, kareti. Ating libu-libong tao ka rin, ban magsilbi kaya. At milyon-milyon la naman, ding taong pakatalakad king arapana. Ing piyamanwan king husgado, migmula, at ding libro, mibuklat lang. Kaniting malikmatang ikit ko, king kakaba ning bengi. Ikit ke, ing metong abala mo tao. Lalapita na ako, makapadurot ya king biga.
at mintaya ketang mabibye king kapilan paman, at mi pakilalaya kayam. Mi pagkaluban niyang kayupayan, dangalan at upayang ari, bandintawring sablang bansa, lahi at salita, suywande. Ingkayang kayupayan, manatili king kapilan paman, at ingkayaryana, eya miwakasan. Amano ning Ginoo. Ing Ginoo ariya, ing matas dili king mabilog ayato. Ing Ginoo ariya, o yato magsaya ka. Ikong sablang pulo, tumula kongan. Ingbiga at dulong, ilang piblas na. Manalumpakan king matulid, at alang pamangabiran, impamag-ari na. Malaso lang anting kandila ring bundok king arapaning Ginoo, ning meto sikluban. Ingkekang katuliran, papasyag ning banwa. Sablang bansa, akakit da, ingkeyang ligaya. Ginung mayupayang tutu, ari na ka ning mabilog ayato. Maygit ka, karing sablang Diyos, ae tutu. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat, San Pedro. Kapatad, king pamihayag mi kaya kayo, tungkol king panyatang ng mitmong upaya ning ginutang Heso Kristo. E kami menalig karing salitang pigawa, karing sarili ming mata, ikit mi ingkeyang ligaya. At suke ka rin inyang dininan ng dangal at kaligayan ng Diyos igpa. Inyang ingsiwala miras kaya, iba't king kakatas-katasan aligaya ng banwa. At nga nang sinabi, itiya ing sarili kong anak apakamalan, kaya tutukong mi pamatulan. Ikami mismo, dimdamiya iting siwalang menibatan banwa. Uling kayabe na kami, keta king banal abundok. Inya lalo king makasiguro king sasabyan ding propeta. Eyo si siyan, numakiramdam kayong masalese kaniti. Uling mengaring metong asulong saslag kaya kayo, busal ning karalumduman. Angga king mas pakyaking alaya, ingaldo ning Ginoo, at sunlagya karing pusuyo, ingtala ning munag. Amano ning Ginoo. Anak kong tutong pakamalan, alubos kong katulan, pakiramdaman ye.
King Ginoo, mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. King panahon na ito, tiki na lang minukat Jesus di Pedro, Juan at Santiago, king bundok, ban manalangin. Kabang manalangin niya, minaliwayan niyo, ing kayang lupa, at ing mala na meging makasilo king puti. Kabudabud ating adwa katao, amayakit kasabi na, deti ilari Moises at Elias, makapiblas laking emo nanong kaligayan, at kasabi re Jesus, pisasabihan ding tungkol king malapit ng pamanupad, king para sa naning Diyos, king kapamilataning pangamatian na karin Jerusalem. Matutod lang manyaman di Pedro, di kayabe na, dapat migising la, at igit ding kaligayan ng Jesus, ampong ding adwa kataong makatalakad kayabe na. Inyang lalakwan da ni Jesus, ding adwa katao, nga ng Pedro kaya, Maestro, mayap ingketita na mo. Gawa king atlong tolda, metong para keka, metong para kang Moises, at metong para kang Elias. Tunay ng ebalo ing kayang sasabihan. Kabang magsaritaya pa, lintoy ing metong abiga, at lilo nga nala. Mitakutan na ring alagad, inyang mitulid ya karereng biga. Ing metong asiwalang ibat king biga, sinabi na, itiya, ing anak ko, ing kanakong pinili. Pakiramdaman niya. Inyang kinuknang neng migsalita ing siwala, ikit deng magdilidili Jesus. Linihim daling alagad, iting bagay milyari, at alalang sabyanan ni Numan, king panaw na ita, dikil king ikit da. Ihing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Gandang morning. Maagang dumating yung mga debotos ni Apong Mapamakalulo. No? Kasi pag tunog ng kampana natin ng 5:30, ilang ano lang nagsimula na yung inyong nobina. No? Tagano ka rin kongan po, keti kongan? Ating imported. Pilar Village la po, galing pa sa ibang lugar, mga sisters, so yung mga devotees. At dumating. At yun, okay, nako, kayo nanding magnobena, sister? At yun na kayo, keng nobina? O daratang la pa? Rin sabihan kanyan, balang araw-araw dapat simulan nyo sa nobina, itong paganda sa pista ni Apo. Ano po, anyway, ngayon po ay pista ng Panginoon sa nangyari sa Kanya na tinatawag nating transfiguration. Yung transfiguration. Ngayon pong mga panahon na to ay parang nauso yung mga package. Pag mayroon kang binibili, naka-package na. Actually po, mayroon tayong mga in-update bang tawag doon? Yung mga toilets dito sa kumbento, in-upgrade natin. Wala na yung mga luma, naka-package. Kasi pag bibilin mong tig-isa, mas mahal. Bibili ka ng laboratory, separate sa toilet, medyo mas mahal. Pero pag naka-package, mas nakakamura ka. Pati pa yung ibang mga malilit na mga gamit, tulad ng toilet, holder, yan. Ganon din po pag bibili ka ng Sunrocks, tapos naka-plaster na, mayroon pang free, maliit na nakaganyan na toothpaste. Uso po yung ganyan. Marketing strategy. O nga naman, tayo naman, kung tayo bumibili, ay nakakatipid tayo sa ganon. Kaya gusto natin yung mga nakapackage na. At alam niyo po, sa atin, ang buhay natin bilang Kristiyano, ay parang nakapackage din.
Kasi kung tatanungin mo ang bawat Kristiyano, tayo mga Katoliko, kung anong gusto nating mangyari sa buhay natin, siguradong sasabihin natin yung maging maligayang buhay natin, mapayapa. No, okay naman po yan eh. Pero wag niyo pong kalimutan, package ang buhay natin. Pag pinili natin ang kaligayahan, mayroong ka-package yan. At ang ka-package yan ay ang kahirapan, ang sakit, ang krus. Actually, yan po yung sinasabi sa atin ng transfiguration ng Panginoon. Yung nasaksiyan ng mga alagad dun sa bundok Tabor, na nakitang kaligayahan ng Panginoon, at sila'y nabighani ba? Ang tawag na nabighani, at namangha sa kanilang nakita. Kasi nakita nila ang walang kasing parang kaligayahan ng Panginoon, nagdigning kanyang mukha sa liwanag na parang araw. Pero sabi nga rito, dito sa ating ebanghelyo, kailangan bumaba ng Panginoon. Bumaba muli dun sa bundok na yon. Bakit? Para harapin ang kanyang kamatayan. Kailangan harapin niya ang kanyang sariling kamatayan. Samantala, yung mga alagad dito, parang ayaw nang umalis dun sa bundok na yon dahil sa kanilang naramdaman at naranasang kaligayahan. Kaya nasabi nila sa Panginoon, Panginoon, dito na lang tayo. Gawa kami ng mga tolda, isa sa iyo, isa para kay Elias, isa para kay Moises. Kasi alam nila yung nangyayari din sa buhay ng Panginoon. Nakikita nila at naobserbahan kung paanong mahihirap na pagsubok ang pinagdadaanan ng Panginoon. At para sa kanila, kung sila'y mananatili dun sa bundok, kung mamumundok na lang sila, ligtas sila sa mga sakit ng ulo dun sa baba. Pero ito nga, ang ginawa ng Panginoon, hindi sila nanatili dun sa bundok para tumakas sa realidad ng buhay, para sa katotohanan ng buhay, kundi bumaba pa sila para ito'y kanyang harapan. At tayo rin po, ganyan ang dapat nating buhay bilang mga Kristiyano. Nais man nating maging mapayapang buhay natin, maging maligayang buhay natin, pero wag nating kalimutan, package ang buhay Kristiyano. Dapat handa nating harapin ang mga hirap at pasakit ng buhay. Hindi pwede yan takasan. Hindi pwedeng mamili lang tayo na gusto natin puro kaligayahan, walang sakit, walang aray. Hindi rin naman pwedeng puro sakit na lang. Tayo rin ay umaasa at we look forward to the glory that is being promised to us by the Lord. Kaya ito po, ang sana'y maging maliwanag sa buhay natin. It's a package. Kung gusto natin ng kaligayahan, we have to embrace the pain and sufferings of life. Ang ating pong pinaghahandang pista, Apong Mamakalulu, so hindi po ito yung katapusan ng buhay ng Panginoon na siya nahimlay at namatay. Ito'y kanyang pinagdaanan lamang. Hindi na siya nanatiling bangkay at nakalibing. Siya'y muling nabuhay. Pagkatapos ang hinarapan ng masakit at masaklap na dapat niyang pagdanasan bilang isang Mesiya, ang pasanin ng krus at mamatay din sa krus, doon naman ang kapakits nitong kanyang niyakap, ang kanyang muling pagkabuhay. Kung paano ang Panginoon na humarap sa kanyang sariling pasakit at kamatayan at nagdala sa kanya dito sa kanyang muling pagkabuhay, ganyan din ang ating inaasahan sa buhay natin. Sa ating pagyakap, pagharap sa mga pasakit at hirap ng buhay natin, umaasa rin tayo, mag-iibang anyong ang buhay natin at ating tatamasin ang ningning ng kaligayahan na manggagaling lamang sa Panginoon. Amen. Ngayon po yung ating ihayag, ating panampalataya sa Diyos. Tayong lahat
na yumayakap sa inilapit niyang buhay, ang buhay na kaligayahan dun sa kanyang kaharian, na may kalakip na pagyakap ng realidad ng buhay, ang paghihirap at pasakit, ang pagpasan sa krus. Kaya sabihin natin, sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang totoo. Mibay ka, Santa Mariang Birhen. Ipako king krus, metet mikot-kot. Inipay ka ring mete. Ipang mayupayang totoo. Iba't ka rin magbalik ka naman, Keti, ban mo kung ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpantay ako, King Santa Iglesia Katolika, King pamisamak ding santo, King pangapatawad na rin kasalanan. King Bie Alanganga. Amen. Pakamarang kong kapatad, kaniting okasyon, ning maligayang kapag masusyan, maraptaking kaya katang kapatad Jesus, at aduan ta kaya, ing ialiwa nakataske, nga tamang manalangin kaya, Ginong Jesus, ialiwa mo kay aske. Para kang Papa Francisco at ding sablang obispo, ipagkalubong mibayo aske, impanlub ng pangatao, banketa king karelang pangatao, at tuklasan mi ing kekang pangajos, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para king pakamalan ming labod, ibiye mo sa kami ing tetagan, mibayo king tutunang matsura aske pinansyal, politikal at panlipunan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para ka ring sablang tao, ipagkalub mong ibayo mo aske ring kekeng biye, antimo ing depatan mo karing Maria, Magdalena, Mateo at Zaccheo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para ka ring sablang malungkot, ipagkalub mong mabiyasa keng mirake pante-pante, karing sablang mayap abage, alelangan mo. Banding sablang lupa, magbayula aske king tula, ipanalangin mi keka o Ginoo. Para kekengang makatipon keti, ing dibinong amano at ing lubos mayupayang Eukaristiya, baywan no saring puso at lupami, banparati miyang apakit ing dibino mong figura karing paraming tao, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ngeni adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ipagkalub mo, o Ginoo, ing ibayo mo keaske, antimurin din kekeng bie, ading kekeng kilus, banketa, agyaman kete king yato, atoklasan dakat akawangis, iga mabibi at magari, manggaman king alanganga.
Manalangin kay pakamarang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, ibang lubos mayupaya. Uy, pamimigdalang kapamilataning pamanaliwan ng aske ng kay kanganak, papagbanalan mo reting kekeng ayin, at kapamilataning masdag ng ligaya, ikapos mo kami karing kekeng kasalanan. Itiadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo mantabi kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kanino impa, Diyos kingalanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pepakit na yung kayang ligaya, karingalagad, ban pasik na nga nolub, marap king iskandalo ng krus. Ing ligaya na sinlag king meto nga katawan, akalupa rin kaya kami. Ban ipakit na king ing Santa Iglesia, akatawan ng Kristo. Misa na yaldo, mirakayanan niya king kayang ligaya. King kekeng alang kayang ganan na tula, pakablas mikete king yato, ing dalit ding anghel karing banwa, kabang pupuriandang alang tuknang ing kekang ligaya, at ngaming kakanta. Kaping banaloy pa, iking panibataning sablang tabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami magyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapete pasalamat siya kaya ka. Pira sinebinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananye, iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karisablang tao, ban kaya may patawaran daring kasalanan. Datan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, ang kamatayan at pamanyabi na may biyaning anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabawing pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulog. King katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato. Ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ning Pepa Inawan at maninayang sabing niya, Lanlan di Marino, Lisel, John, at Asuncion. Kambiyan ng Conchita. Ading alipang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kingan. Gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos. Kambiyan ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kimal mong kaburian. King kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tangmit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kay katama. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasopan ning kayakang pakalulu para ti kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kay kaming talapangabos. Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kay kayo. Di po may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan, kay kayo.
Yung malugod at maganakatang ginom, ing kordero ning Diyos, minalako king kasalanan ning yato. Non tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga mana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, bilalag mo yung tunay ng ningning Kristo, king ligayan ng kayang pamaniliwas ke. Manalo na sanang ing pamangan na tatanggapan ming iba't banwa, alila na kaya king kayang wangis. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo, bendisyonan ako ng Diyos sa maipain tutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may arining kapag masusyantaman niya, may tanang luguran at sa iwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Pora, sa magandang araw, marami pong salamat.